Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Nkhani ya president wa dziko lija la Iran anapita ku India ya ndi pobwerera kumeneko ndithu anapeza kuti ndege yomwe anakwera makamaka anayuza helicopter ya ndi pamene amabwera weather sinali bwino ndithu, kunali kwambiri kwake chifunga ya komanso choncho mphepo ndeno anali ndi emergency landing ya ndi koma kumene aliko sikudziwika kuti ndikutiko chifukwa choti kuli chifunga ndi akuyang'anayang'ana malinga ndi signalso zovutirapo ndithu kuti ampeze bwinobwino kuti iwo ali pati ndi sizikudziwika kuti zili bwanji, kumene aliko ali bwanji ya komabe pang'ono tikungodikirabe kuti timve maripoti ya kuti chingachitike nchani. Iyo ndi nkhani imene ayipereka news ya National TV ya Iran ya ndiye mungokhala pomwepo ndithu tizikupasani ma update ena tione kuti zikutha bwanji kumene koko ya kudabo tikuona futi manyuzi ambiri akungoyika kuti crashes ikangana kujamba helicopter ya tene yakangana phasuka ine atene anyway chilungamo chake nchoti ndegeyo sinapezeke kumene yaterako, that's why kuti has hard landing ya